Buenos días, mi gente, buenos días. Aquí tenemos un trabajo más de refrigeración AA. Aquí en el taller nos llega esta nevera de la marca CEP. Estas neveritas siempre nos llegan bastante, este tipo de nevera. Esta nevera nos llegó con un problema de que no estaba congelando, tenía fuga interna. ¿Qué hicimos nosotros? Nosotros vinimos y hicimos lo siguiente. Presurizamos lo que fue la tubería de baja, la presurizamos. Sí, que esta que está acá, la desoldamos, y se logra ver que la desoldamos, la presurizamos y bueno, la dejamos un buen rato, aproximadamente unas 5 o 6 horas. Y las libras que le metí, que fueron 170 libras, se mantuvieron exactamente. ¿Qué hice yo? Desoldé aquí la de baja, corté el capilar, soldé el capilar y la presuricé. Le puse una válvula de servicio y la presuricé. Esta nevera cuando llegó con una válvula de servicio aquí. Una válvula de servicio aquí, pero de estas válvulas, ya se lo voy a mostrar ya. De estas válvulas de servicio. Yo no recomiendo hacer ese tipo de práctica. De poner esta válvula de servicio en este lado. Cuando el fabricante nos pone a nosotros una tubería de servicio de este lado. Y en este caso la tubería que estaba acá era bien larga, tenía como unos 10 a 12 centímetros, era bien larga. O sea que esto fácilmente lo pudieron ver puesto ahí, trabajarlo ahí. Cuando terminaran de trabajar con una pinza, en este caso, no sé, aplastar lo que era la tubería, quitar la válvula y soldar el huequito que ella deja y ya. No dejar este tipo de válvula, porque este tipo de válvula crea fuga. ¿Por qué? Porque esta válvula no es soldable, y si ustedes logran ver allá adentro, ella tiene una gomita que es la que impide que el gas se salga. Pero esa gomita, vean la isla verde, pero esa gomita se vence, y cuando se vence, por ahí viene la fuga. Entonces bueno, la quitamos de aquí, de este lado. No recomiendo eso, no recomiendo esa práctica. Prefiero usar válvula de servicio de gusanillo. Y bueno, nada, como les decía, presurizamos, la dejamos unas buenas horas, la presión se mantuvieron. No fue necesario presurizarla de alta porque las eliminé enseguida, porque por lógica, si no tenemos fuga en baja, hay fuga en alta. ¿Qué hicimos? Bueno, anexamos 3 metros de tubería, como pueden ver ahí, 3 metros de tubería. Hicimos una serpentina para reemplazar la que va hacia adentro. Cambiamos el filtro, sí, pero a esta nevera se le hizo un barrido también. Se le hizo un barrido porque el R600 es bastante delicado. Pero cuando le digo delicado, bastante delicado. Entonces bueno, hicimos todo esto, hicimos su barrido. En lo que fue en la de alta, en la de baja, perdón, aproveché y le hice un barrido cuando le había puesto la válvula de servicio. Le hice su barrido. No grabé todo esto porque ya esto lo teníamos bastante en el canal. Pero le quería explicar esto. O sea, vean cómo se hace este tipo de trabajo. Y quiero que vean cómo está funcionando esta nevera. Esta nevera la puse yo a funcionar ayer. Y vean cómo está esta nevera. Esta nevera está una hermosura. Vean cómo está esta nevera. Abajo está enfriando muy bien, muy bien. Abajo se siente bastante el frío. Nuevamente vean arriba. Vean cómo sale el frío de esa nevera. Vean cómo está este hielo, esta cubeta. Esto lo metimos ayer. Esta la estamos usando para tomar nosotros. Tiene hielo desde ayer también. Y bueno, nada. Quería decirle esto. Este era el problema de esta nevera. Y bueno, ya ahí quedó. Ya ahí quedó. Y bueno, nada. Un trabajo más realizado de nosotros aquí en Refrigeración AA. De verdad que sí. Ya le habían metido mano a esta nevera. El cliente que nos las trajo, bueno, creyó en nosotros. Y aquí está su nevera, aquí está el resultado. Nuestro trabajo, gracias a Dios, está dando resultados. Estamos creciendo con la clientela. Gracias también al canal que nos ha hecho crecer también bastante. Y nada, como siempre les digo en mi video, compartan, suscríbanse, ayúdennos a crecer más. Porque como les dije una vez en un video, nosotros no estamos buscando plata con esto, porque estos canales tienen una política que a un cierto límite o un cierto tiempo tiene que tener una cantidad de personas. Yo no las tengo.
nunca logré llegar a la cantidad de personas que me pedían, de suscriptores. O sea que ya por lo menos en el caso de plata no estamos buscando plata por el canal. Lo que estamos buscando es crecer y que nuestro trabajo salga y se dé a conocer. Y dándose a conocer es que nos han llamado, porque a través de esto nos han contactado. Entonces, nada, dándole las gracias y sigan compartiendo nuestros videos, viéndolos, comentando y nada, vamos para adelante, un trabajo más de Refrigeración AA. Dios me lo bendiga a todos.